Daydayaw iti Diyos Ama, manakabalin ti sa amin, kasin na kisalaysay, ipakasirtaan ni Daniel. Ta ni Daniel iti maysa, managdaydayaw iti Diyos. Kas panagbuteng kenkwana. Takas kinunana ni Daniel iti 2 iti 19. Idin iti palimod na paltiing ken Daniel iti parparmata iti rabii. So nga iti kapsat na paltiing kinkuana kasi iti tagtagay na kuma nga kinunana kas ni Daniel indaydayaw na iti Diyos iti langit. So nga dati Daniel idi maysa idi ngararauman na iti Diyos. No panunutan tayo kakabsat kas iti maysa nga panagtagtagi na tayo kasta iti mustra iti kararwa tayo no isubli tayo iti binulod tayo abiyag. Tadi kita kas iti panagtura idi ti ari na Nabucodonosor data nagdaydayaw da iti balitok abaka. Kastamot itatta kaduan nagdaydayaw da nigiti lang inaramid ti ima. Ngam dayta kapsat han nga may parbeng dayta no alaan tayo tilinaon ti Biblia. Kas iti napuno kapsat iti panagdayaw ti Diyos ta iso nang orod may sang espirituhan nga makita. Iso nga iti dayaw tayo gapo iti panunot tayo ngagturong kenkwana. Iso iti napudno. Tadi iti kapsat nagado nga intayo sa kimaten nagiti linaon ti Biblia. Iti napudno akay papanan na. Kas kinunana ni Daniel iti city iti 28. Daytoy iti panungpalan iti may papan kanyak siyak ni Daniel kas kinunana. Dagiti panpanunot ko riniribukdak unay ket iti langak nagbaliw iti kasasaad na. Iso nga kabsat kas iti tagtaginep na nagbaliw kas iti daduma nga tinurturong na. Ngem sinalimutak iti banag iti pusok. Takas iti puso tayo kabsat iso iti mangtimtimbeng iti anyaman nga intayo aramiden. Dayta tikas kay papanan na. Tani Sidrak Misak ken Abednego idi isuda iti napudno nagdaydayaw ti Dios sa dingato. Nga isuda napanda iti maysa adiso nga ititing nga ti apoy. Ket isuda naisalakan da gapo dayta nga apoy. Ngem iti kaya nga sauwen dayta nga apoy isumot laeng nagipatpatang da kadagiti tao nagiti napudot sumsumged nga apoy iti panagpanpanuno da. So dayta ket nagsagaramid da tinasayaat iso nagsauda iti may parbeng iso handangan nan ano kasta ti kay papanan iti sorsorat kakabsat ngayon tayo panunuten ken aramiden ti umiso kas ibagbagana tinaylanad iti surat. Tadaytoy iso ti kay papanan na iti panangisalakan tayo metlaeng ti bukod tayo akararwa. Saan nga dayti abagi
Taday iti nga bagi, iti nga lasag, daytoy isulaeng iti adda, iti unos iti panagbiag tayo nga adda iti toy. Ngam ti isalsalakan tayo, dayjay bukod tayo karwa gapo, iti panagramid tayo, kinasayaan. Dahil iti kinuna ni Daniel, iti 5, iti 24, iti kasta, iti paset, iti ima, babaen iti naggapo, iti sangwanan na, ket naimaldit, daytoy asurat. Iso nga daytoy kapsat gapo, iti inda panagaramid, isuda ti nasayaat, gapo, iti tagtaginep ni Daniel, so digitoy naimaldit, digitoy lukot iti pagbasaan, so digitoy iti napapateg nga kas mustra iti maysa nga panagtagtaginep na idi. So nga digitoy kapsat hanlaeng anayin lubungan iti bagbagana no diket gapo iti mustra iti tagtaginep na, so daytoy kas iti kararwa tayo nga awiten tayo, so daytoy espiritu tayo, so di kita iti kas naipalting iti Dios iti kaipapanan iti asarsurat. So di kita kapsat alaen nyo, adalin nyo iti kaipapanan na digitoy kas mustra iti maysa aparparmata gapo iti tagtaginep. So nga manakakapsat iti Diyos Ama manakabalin ti sa amin. Amen.